အားလုံးကို မင်္ဂလာပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ကျမ မတူလို့ပဲ ပြောရစေပေါ့နော်။ Kaita nu zidam kaming nati Michigan lam lo kalo. Thea Reverend Dr. Val Thang ka akong alam he toisa kaming na van tin ta yol sa nang meeting a pet thui ham ka ngai a ka pe tung na so kho bang ko ngai ti te lum sik la thui ham ka ngai. Hadong he boi na te lu sang ti abang kho he ka thui van ka te de ka thui ham koi hadong boi te lo um sang ta de ka ngai thli ve ka dorong a yol sa beda ka thui van mai la nang meeting a Reverend Dr. Val Thang he pe ka thui bang la utan ye khin ata matla ma ram lo ang tak tak a ye khin a tat tet chua chua la ma ma tu sa khuya akapai thlang pakhat la om matu lom bo san tlak a tlak ral thena then Pu Val Thang bang tluk la matu sa khuya thea na ngai ye aralak thena thel kum hu mo ni kamalam khok pu mai mo ko kiti san ve ngata barung le ti ta ram lo mik phi abo ve nga sut ang om thai mo ni nusa nusa mik phi bo ve nga sut om thai mo ni te te yol sa ka pe ka Pu Val Thang ka kong he bo nga a then ne mo ka ot na om te te lom sik chui ham ka ngai matu sa lang khoni khat ang ot tung ta mo ot o si te te chui ham ka ngai utan ye khina te te che chwa la pai van ti ba le sai ti ta thong khat le za kwa lam pe hadong boi tel zang te som 74 ve nga ta phaya te te chwa la pa dong te ka the ka thong im a sen nu tla ta phaya seng im thong im lam lo kup a lei phaya the ei te ye khin ka wa phabal ta veng India rama he na ka si u ve nga ba le ko um ti ta apaya utan a ye khin ve nga hai abi hoi ko bala ming na ko bala ten lo pui han lo pui te ni lo te te cho cho la Reverend Dr. Val Thang ka kong ha ti sik la thui kama ma tu lung teng bai ka ming ma ni ta ka kol ha lung te te sik thui ve nga thlung kana tun o ma tu sa ku ya thluk khila rama lung na ti Mosi bang la ka ram then van se ti ti Israel ram la Mosi lo mot bang thluk khila ko pa khu te te ti te san veng ka pak thla ka sam Tarunga ani lo tlung te te la khu te ka ba mi la kap ka mu bal ti thaya kap ka pun venga kap ka lo bal ko bala te kap ka mu te bal ta venga ani lung ta then sala Pu Val Dr. Reverend Dr. Val Thang lo he ram lung na bang thluk la chin na lo ram na lung na koi ni tai ta sana na ong amin ni ti ta tlung a thui ti put ka pa o Pathian lo tuk de sui ni ka ti tate ani ka apaya lo matluk lam le rama lung na ti he Reverend Dr. Val Thang he ani lo aphu ba pek ti te ka thui ham ngai panhi na ka rama lung na bal ta long la ka te ka thui bal ti ta ka te nga USA he phaseng ta ve nga နိုင်ငံရေးသမားwan roya thang lo azo la ko ma ve nga pakap nu ol thang then kan thui la ne ti ke halo ti nang mi matu pumim he ale nu pastor Val Thang lo la ye ti te ve nga o katana nang mi chin na lo lai khan pastor Val Thang lo lai sing te ve nga o Pathian matu sa ham Pathian then USA ka phawan ata kama matu sa lo Pathian he lulup pai lum ti ka ke van pa ya ti te USCC bang ka ngai hlai USCC he ka ngai po ta ve nga o matu pumi malai te nu ta ta si ham bang ka ngai tarunga ka thui ngai na ta bale di ta puro ya thang lo he Reverend Dr. Val Thang ka kong he bang a thui a si kun sa ni lo he tarunga a piana lo approve bale tete mo mo thui ve nga paham he matluk le matu sa hama bi bi na van di ti he tuk tuk ka puk na om ta dong bang nga ka hin ya ka respect ka pe ti ta ve nga ka thơ ka New Delhi ya ka thơ ka India ram lo ka ba New Delhi ya pe ka am ha ya bai thui seng te ka ka pu na ve nga ka thơ ka ba le yu bal ti vi ta Chin National Council CNC he pui u ta ve nga Pu Val Thang hai General Secretary bi ta ve nga Chin boi boi ha ma then sa la o le thui sana hai mu a ka puk pui ba nga ka ma mi long kho ka sang koi ne he mu a ka mu van te te thui ham ka ngai ta phaya Chin Women Organization CWO he. advisor a len bik la Pu Dr. Ya Hlei Thang ne pai hoi ti then sala nu sana si long pai long sana he ram hama nge ta dong ol the lan tui sana he a the ka mik thlam khop om. Tadong ah taphoi ka ka se hang ti matu fellowship Matthew church ka thu ka payu 1999 veng ka payu veng ah pastor lum sik la ka ka lu ta veng ka o la thui Pathian o hlan thui u pe ka am hai a thui seng te Bangladesh ah khalak li om veng ah tui lo yu ta kong na tan thui u Tarung a kasa na Pathian ming ne ti kai tui lon yo sang ti Pathian lung ni lei nam pe ka ti tabang na thui taveng o Pathian lo lei na ka pe kung he mami lo Pathian he tak lan jum ham om ta ti sana he ka pek na mu ka khu tadung a matla matla ti ko se nai ngan ye ko se ma ma tu sa ta hero van ni kai pe ku aral then Bata ye a kho ka pai pek ve nga matu fellowship 99 1999 ve nga New Delhi India ka pai ve nga pastor lomsik lam biu ol sang pui om dan pai dan Pathian ka lungwat na kong ta ting khanu tadong a USA ke te te bang a kum USA kap ka phabal ve ko se pumi ma then sala ana pum mo tang lang ti na pum mo ve nga hlup hlup na pai lu mo ka mu ve nga Pa, Reverend Dr. Val Thang ka asai sana Pathian ola matu sana se pui sana he ka pak ve nga bang a kong ngai MCC ko se ana tong kung lan om matu MCC ko se khoya MAO matu Affair Organization ha ko se ana tong kung lan om ta ve nga kami phun hama a het ati he bui bui asai ka sot ve nga Tadong ah kasa kana ni khat ah na bawi u ve ti te yin che mu he alung na bik la om bal yin che mu dong a khom ani te nga kasang ne ka khu miphun pakhat ming na sanga ta yin che mu khu pata ma ma nsa mani na sa lo university the boya bachelor boi lo seng master lo bal pung ne PhD lo bal pung ni tavenga yin che mu ming mu la ma ka thong ke na ming mu lang om thai mu ni iklai donga tronga paha Dr. Reverend Dr. Val Thang lo he mu asang pui na hang khu veng ko na he habang sana he ama ka long pui an si sana he mu a mu thai lo om sang thai lo om ti te ayol sa ama so thui ham ka ngai ta boya na thang sanga venga khutu poi venga Michigan na Grand Rapids ah Dr. Pamau kha Dr. Salai Thun Tan lo bale thui ti ta nami chin khuye ta Val Thang he ral bhung then Pu Val Thang he Dr. Val Thang he yin che mu kholung na ram kholung na Pathian kho mi ti kasa ot u ne ti un taveng mai ka ngol sa khoi ti ol ka thi sa khoi o ram alung na he dik mai sa kho generation lo ka ba ase pui ni ta ti sana te Salai Dr. Thun Tan ka ol ti Pu Dr. Val Thang he aya na ahin ya na ol te kai ma tu sa lang kho ka kham wa ti ka ya na van ni ta ti te ko ko khui ka pek trong ni na thui ham ka ngai ta ka mi phun ma ka hamsa ya na hin ya pe ka ta jiu then ta kam um ta Pathian ka ngai ni ta Tarung ah hamsa he ka usi hamsa ya usi tite matu khangpui Chin miphun tingah thui ham ka ngai. Hong kum. Thank you all. Kai he Kawlram Rangoon lawngah ka law. Rangoon ah Pathian bi ka bi lila om. Ti tina ti tina nga America kikal sa ne yin la ka law. Ke kama ka graduation kong ah Oregon ah ka law ti sang sang. Te he apa beya a thwai ka mas thla vik guduk a Pu Benjamin Turing he kan sei la kan pu la um dong ah ani ka se ta ka yusa na thlan bol kho yo hip ham la ka ngai dong ah ka lo la om ti te lam ha la thiam la ngai ti tina ka lo matu na lai khria mia bina kai na ngu na kho mai sei ni ti de khu thlan khak bai na khu tang te bai lam ha la Yesu Khrih na kut kan tu ko Nang mi sobai a Pathian ka zo then ngai mong na thai la um han se. Te Reverend, Reverend Dr. Val Thang ka Pathian bi kum 25 a chup na Silva Jubilee ah oltoi thuina tu tang then ka dang dong ah sa la ka um ngai ti Pathian min ka thang then sak. A pa be ah Tibing khak me la hetila ati tang ho na ham la a caan ah ka van pe he Jubilee aksai Reverend Dr. Val Thang ana im khui sko te nga te Khrisa khong pui te nga sala ka um bal ti te pe bia thui ham la ngai. A pathum ah he Reverend Dr. Val Thang he USA matu sa boi khuya kum ka ham kak la om Pathian khen ne tin nu la asa ding ti Pathian lo hinglung san na pek ubom la Bawipa bi bi thai te ka hu venga Pathian te nga umsil ka thui pui ti Pathian min ka thang then sak bal te apalia he Reverend Dr. Val Thang ka akong ne a thangpom ol toi sa thui ham la ka ngai te Reverend Dr. Val Thang ana lamha chik la matu a sko khui longa tanghra kong hak he thong khai kwa somruk kum nga ne somsri karal laka matu ram longa lamha chik la tanghra ong ti Mandalay University na Rangoon University a chuina asang asang u te ami khak te tuk mai koi ni parha kholo mani pasri pariat hluk ni a alo aming kho boi ming la om te ami khuya te he paham Reverend Dr. Val Thang he thumvan tawing san ka university a kakai khak te matu skolo kumu matu skolo thangpomu matu skolo phu om thang la tan pho khu matu skolo hinyana pe wala om tudong a ti ta loma chuk la matu sko a chuina education bena longpui kanu ti maturam ana miphun kalungna tang tang la anomu donga ti te a fiang sala hula om te khak te khuya te paham Reverend Val Thang malo thuita tina ani sa ding pungang la apia khak kong te faya bet thui bal te sa ding khak pung ta ngai rang kun akom pa Bungkung pa Deithung pa Reverend Van Peng na te matupi la kom Dr. Ro khak bung ni ko misang ti te a thui te kaya te kai long ta te kamia khak la um khak te kuhu venga a asa ding ti te tin du la Pathian la sing na pek te kuhu venga chal la kum pui thlawai kho se he Indianapolis ka pha pek venga a thlu lak si thlan he paham Reverend Dr. Val Thang im ni lam ha lak set ti um sil ka thui peng ti asa ding te kuhu venga chal sal kum ti a Pathian teng ni um sil kang thui ti ti dong a te hina Pu Reverend Dr. Val Thang ana apia khak akom boi mia khak boi tenga Pathian lo sading na ngaimong na hingsen na zothen na thaila pe di se te apanga na abot na olpan ni apanga na ta a he Reverend Dr. Val Thang ka Pathian bini bina donga umsil thui puina toisa thui ham la ka ngai te Reverend Dr. Val Thang he thwai venga bakhan bi bi soya wan than bi Tusinga ramana miphun alung na ti te chaka bai thui teng teng la a ngai ko se abi bal ti te ming ti de Pathian lo khuna ol de ahing na dong ayak tang tang phaya ta chaka ama ka sutung la atai Johan len thinga yol theruk donga nang mi lo kai te nan tuk no ti kai lo nang mi te kan tuk donga nang mi vasit lang ta kai ham la athai te va thai la atiang la Pathian olonga hing ti kho kan ti ti hin du la Bawipa ram ham la hlung mu tu thlu om ngai ko hnu da bi bi te kumu ve nga chal sal kum pui te tubing khak mu la ti na he bulletin dong sar ve nga kum he kum samret du lo kum samret du la Pathian bi abi na te kupak ve nga chal sal la kum pui bal khat bena ti ti dong a thina klo khria mia mina boi lo he pam Reverend Dr. Val Thang umpui nu na thang pom la kutbel nu na ide la se bung kom ngai te kabat pen ni tinong a he pam Reverend Val Thang ham ni he ko ko ka ko um te khinga thi mai e hing khuya a phu kom kak ne a then kak bibi boipa bibi nabi dong a te long a aklo ham koi atu tanga pa Pathian lo ompui papa silang ta pa Pathian ama tengka sading ngai mong na hingsan na zothen na zothen na akadong papa ti ama Pathian ming boilen na akting sakung Bawipa ka seltui then la te ba pa Pathian lo ngo na se tila hla kan sam ti e oltoi ka bot sak oltoi thui na so a thangkhat khi pam na tina jubilee eksai Reverend Dr. Val Thang na a family so a pa Pathian lo thaila zo then na pe non se. Amen. Sadinga na um ngai a kama kho bohong ko um ngai. Amastar bika Pa Pathian amin thangthat si ko seh. Tahe alo boi boi maya mana chunu chapa boi na tenga Pathian chachuana um mai sene. Nang matu ol na ming a? Ah, na ming no. Na ming kha. Na ming po. Tade. Hakha ol ne ka thui mai ni ne. Nihin upat awk a tlakmi Doctor Reverend Pastor Val Thang Pathian a rianṭuannak kum 25 ni ah keimah zong a ka philh lo i hawikom hlunte kan si tiah biachim a ka sawm tikah hin kan Pathian a min zong ka thangṭhat i amah cung zong ah tampi kaa lawm. Matu u le nau vialte a Khrihfabu vialte nan cungah siseh hi kan chimmi kan thawng a thei laimi Matu khuami nupa vialte an cung zongah lunglawmhnak ka ngei ti kha master bik ah chim ka duh. Ka hmai ah a kal cangmi hna doctor te pawl nih a kong an chim dih cang i an ka tan ti rua lai lo ka ti natein an hngalh lomi te a um kaan chimh hna lai. Dr. Val Thang a lucung i a thluak khi chuah hna seh law vui khi a thluak khi chuah ve hna seh law vui nak khin a thluak a ngan deuh lo hmanh ah vui nak in a thluak a hak deuh lai. Nan ka zum maw? Dr. Reverend Val Thang cu aa ruah aa ruah i siseh a timi cu hohmanh nih thlauh khawh a si lo. Ka tuah lai a timi cu a tuah bak. Miphun ca dawtnak a ngei. Ram ca dawtnak a ngei. Pafel a si. Nihin ni ah hin a kawi phimang um seh law ka upa a ka mitthlam ah ka cuanter. Kei hoi hna hi biachimnak caan ka hmu lem hnga lo. Hmasatar bik ah zei ruangah dah Reverend Val Thang hi mah bantuk thluak a ngeih hnga timi kha tlawmpal te kan chimh hna lai. Tuanbia nan zoh tikah British Empire cu ni a tla kho lo an ti. Cu tluk i a ṭhawngmi Mirang pawl British pawl kha an phak khawh lonak cu Matupi si. mino nih nan hngal lem lai lo. Mirang hmanh nih an phak khawh lonak Matupi. Japan zong nih an phak khawh lonak Matupi. Reverend Val Thang a chan lio ah hin Matupi in Kawlram ah sianginn kan kai lai an ti si ahcun ni sarih ken kal a hau. Matupi in an i thawh i Poh zinchawng tiang ken kal a si. Mah ten riahcaw i pharh a si. Mah ten thil i bei a si. Cu dih hnu ah zinchawng in varal va peh dih hnu ah mawṭawka i cit ti pakhukhu tiang. Cu dih hnu ah boat in Minchian tiang. Minchian hnu in Mandalay ah bus in maw tlanglawng in maw kal a rak si lio ah mifim Laimi lakah kan rak tlawm tuk lio ah science bakin MSc a kan hmuhpiaktu Pu Val Thang hi upat lo awk a ṭha lo. Nihin ni ah hin ziah MSc tham cu nan ti lai? A si lo, nanmah chan le kha lio chan kha tuak tikah hin Nihin bantuk ah American ah rak um sehlaw doctor degree hi panga hmanh a hmuh men lai. Cu ruangah cun Dr. Val Thang hi ka hawikom lawng si loin ka upat upat awk a tlakmi pakhat a si. Asiah Matupi khua hi mizei khua dah a si kan zoh dih lai. Kawlram pumpuluk ah a min a thang bikmi, a ṭhawng bik cemmi, a ralṭha bik cemmi Aung San Tura Tura BGM Thaichon a khua kha si. Philh hlah u. Minthang khua an si. Pathumnak ah nihin ni ah hin ka philh khawh lomi ka mitthlam ah a cuangmi cu U Calik Suivang a pa ka hngalh khawh nai Suivang le Pengthang le Tlimtui an fale mah tiang ka ka hngalh hna. Miding ka hmuhmi vialte lakah miding mi thleidan a hngal lomi a mi kip ca bak ah a ṭha i ka hmuhmi vialte lakah Matupi khua i U Calik hi si. Mah cun Matupi khua hi a khua zong a phundang te a si i an miphun zong hi vawlei cung tiang minthang an chuahnak ram a si caah hin atu i ka chimmi U Reverend Doctor Val Thang zong hi a thluak hi vui thluak nakin a hak deuh lai kan timi hna ka si. Cu bantuk i lakah a rak chuakmi kha amah chan lio ah mifim an tlawm tuk i kan ram nih mifim a rak herh tuk lio. Annih chan lio ahcun cozah rianṭuan cu fawi tein a rak hmu kho dingmi mipa kha aa thawh riangmang i a nupi le a fale kaltak in ram le miphun ah hlimtui nih a chim i ka duh lomi ka pa cu tapung ah a kal a ti a si lo. Ram le miphun caah a nunnak pek bak in a kal. Upat awk pahnihnak a tlaknak kha ruat u. A tha a zaang a um lio ah Lai miphun kan dihlak caah dah kaw a nunnak pek bakin ramtang ah a rak kal cu. Cu bantuk pafim, cu bantuk cathiam, a cacawnnak kha cu ka chim ti lai lo, an chim dih cang caah kha a donghnak le kan kal. A pathumnak ah American ah a ra. Upat awk a tlaknak cu hawikom a duh, hawikom sinah a siang. Aho paoh hi an inn kan kal ah an nu a si zongah amah a si zongah rawl ei tak loin an kan kirter duh lo. Aho paoh hi cungah hin dawtnak thinlung an ngei. Mah bantuk khi vuinak hmanh in a thluak i a hak deuhmi mi pa cu nihin ni ah cun Pathian rianṭuan ah aw a dongh lei ah Pathian aa tlaih i Pathian rianṭuan ah a nunnak a dih tiang he a ṭuan ko lai tiah zumhnak ka ngei. A konglam an chimmi chungah amah lawng maw si hlah, a fale le a tule vialte mifim ah chuahter dih hna. Nupi le fale Thlimtui nih pastor fa hi an ziachia khun an kan ti a ti. A si lo. Mah tiang a chuahter khotu a pa kha hi tiang fimnak a pe khotu a pa kha a upat awk si. A pa a upat a si si ahcun a lungkhawng ti hlah seh, chimh ngai cang seh. Pastor fanu nih zeidah ka tuah awk si timi kha thei cang seh. A fale vialte zong nih thei dih hna seh. Mah ca cun keimah zong ka ruah ve mi cu nihin ah hin hin cun in thlimtui zong hi a jubilee tuah caan a phan ve men te ko lai. Pathian nih rian ṭuan lai. Asinain ka lung a tling lomi pakhat te a um thlimtui pa cungah ka vun i chim hna men lai thangṭhatnak lawng te an chim in an theih ko cang. Matupi ah cun ka u a ka ti mah ka cun a ka ti duh ti lo. Zei da si ah amah hal te ko u. Amah lawng si lo. Matupi ah cun voikhat cu ngaknu ka leng lai ka ti. Ngaknu nu a min cu a ka chim hna maw? Ka chim ko hna lai mu. Nu me a si i ngaleng fanu ka si. Aa dawh tuk cu. Ka va kal i ka va leng. A ka thil ṭha bikbik ka ti. An inn ka phak tikah a pa nih ka u a ka ti ah ala ka lo cekcek. Keimah ma a lungfak deuh hnga Mary dah ka ti. Mah nu te cu ka leng ngam ti lo. Mah kha kha kan a pa nih ka u rak ka ti hlah sehlaw vancung nu he khin kan i um lai lo. Kha Mah cun u le nau hna nihin cu i lawm usih mah ti khan ni usih thlimtui pa kha upatnak pe usih kan fa kan nau hna zong nih thlimtui pa tuanbia nan theih khan Reverend Doctor Pastor Val Thang a tuanbia nan theih khan nanmah zong Laimi miphun caah zeitin in dah ka ṭan lai i ka fimnak ka hman lai, ka thazaang ka hman lai ti kha nihin i a rami a theimi ka fale vialte nih Reverend Doctor Val Thang nuncan ziaza kha i lak ve u law ti hi chimh kan duh hna. Rom a ngan pahra a hme hleinga bia zeitindah a ṭial nan hmuh cio. Pathian thawngṭha bia a chimmi hna kannih cu zeitluk in dah a va daw tiah kan hmuh si lo mei? It is written, How beautiful are those who bring good news. A ti kha. Mah ca cun nihin ah nan hmaika ka hung dir i a konglam ka chimmi Reverend Doctor Pastor Val Thang a tuanbia hi zoh tikah a hramthawk i a tuanbia i nihin ni tiang a kalmi hi zeitluk in dah a keng i aa dawh. Zeitluk in dah nawlcawn phu a si. Kan chuahpi phu a si, upat phu a si, hmaizah phu a si, a thih tiang a nun chung hi Pathian rian a ṭuan ko lai. Cucaah cun upat awk tlakmi pa Doctor Reverend Val Thang a si timi in ka bia ka donghter lai. A rami vialte nan cungah ka lawm Pathian nih thluachuah ko hna seh. Pu Val Thang hi kum thong hnih le kum li September thla kan hmu hmasa. Indiana ah inngan bik a cawm hmasa mi amah a si. Khuaruahhar kan rak ti cio. Thongkhat kum thong hnih kum li ah khuaruahhar kan rak ti cio ko inn kan hmu ti ah khan mu. Cu tluk zeiruangah mah lio ahcun suimilam pakhat ah hin one hour ah dollar fangriat hmuh si lo. Keimah hi thongkhat zakua sawmkua kum ruk ah Hi ka rian ka ṭuan i 1950 kum ka ṭuan i suimilam pakhat ah fang nga an kan pek. A tam tuk ee ti kan ruah. Culio ahcun inn nganpi a cawk cang. Kum 2005 ah CCFI lungtho tiah aa tel. 2004 ah India mi Chin Christian Fellowship kan nei. Cu ahcun amah le keimah kan hruai tawn hna i cu lungtho te aa tel peng i mah le ahcun Khrihfabu hi pali panglong khan um rih. Cucu kan tlawm tuk i kum khat voikhat kan i phum ṭi. Cu ahcun amah nih hin thawngṭha hi a chim tawn. Cuticun 2010 ah khan cu CCFI cu a ruang a ruang ruang a ruang a ruang ruangah a ruang a ruang ruangah tlawmpal te kha kan i din i 2012 ah CMFI Chin Minister Fellowship of Indiana te kan thlen i cun aa tel pengmi ka si. 2004 ah CBFA Chin Baptist Fellowship America te kan dir i cu ahcun aa tel pengmi si. 2006 CBFA civui zong ah hin tlangtla tur a si. 2004 to 2008 tiang hi CBFA te kan timi atu ahcun CBCUSA kan timi ah hin hruaitu paruk lak ah pakhat a si peng ve. 2008 CBFA civui Dallas kan tuahmi a zoh tikah a lung a hring. Cuticun CBFA kan timi CBCUSA ah hin aa din, a chuak. 2004, 2002 ah CCI te kan dirh. Chin Community of Indiana 2002 June thla ni kua kan dirh. Ani 2004 a phan. Cu CCI ahcun he tiah tel i Cuticun 2008 ah hin CCI hi church base hlah seh, sec base seh, SET base seh ti kha ruahnak chuak. Cu ahcun church base lo ahcun kaa tel lo tiah meeting ah ka chim. Chim duhmi cu Pu Val Thang hi kum 20 chung kan ti a ka zoh lengmang tikah hin dirhmun a fek bak si. Mi cheukhat cu dirhmun nei lo tiin Isu nih khan kan thinlung kha a hrawh. Isu nih khan a kan remh. Isu nih khan a kan thlen. Anih cu miphun caah felte a dir ngam peng. Khrihfabu ah fete dir ngam peng. Cucaah CCI 2002 kan dirmi zong kha fe tein hihi secure caah nan er tuk a ti bantukin CMFI dirmi zong ah hin fete dir pengmi si. Anih hi a phanh ka hin cun atu Pu Sung chan bantuk khan Greek holh run a holh cu Greek holh in phungchim Greek holh Baibal rel kan khuaruah har cang. Chim duhmi cu master ahcun Greek holh le Hebrew kan cong cio ve. Atu mi cheukhat ah cu zeihmanh Greek holh zong cawng bal lo, Hebrew cawng bal lo in Nathan nan tam ngai cang. Nan tam ngai cang. Hebrew le Greek holh a har khawh ning hi kan theih cio. A cheu cu mah zong khan cong lo tein, fue tein Doctor kan i ti cio ve ko. Ma Greek Hebrew Greek khi thiam Greek khi thiam. Ma ta cun Greek a thiam khawh ning hi First Johan chapter 1 verse 1 kha a vun a vun hrilhfiah thluahmah cang. Puval zaangfahnak te ma hi Greek mi kan si lo hi aw Laimi kan si hi te ka chim ta. Cun khan oh samaw ti a ngol. Mah tluk cun a thluak hi cu a ra thli hrim ko ti kha hi ka va chim ka duh i cu bantukin Pu Val Thang kong ka vun chim hna hin Tlo Lang Thang kong chim sa ka duh ve. Hlimtu nih ka zoh tikah hlimtu nih um hlah sehlaw Pu Val Thang hi accident tampi tong cang lai. Accident mu. Accident tong cang lai. Kia tlaitu cu puva si ko. A mongtu cu hlimtu nu si. Kal, kal, dir, a ti. Ah, an tla khawh ning mu. An tla khawh ning hi. Ma tluk cun Pu Val Thang a rianṭuannak ah hin tlimtu nu hi khuaruahhar bakin a bawmmi atu tiangah matu chas hlaroi tuk amah si peng ko amah si peng ko mah tluk cun khuazei Pathian nih thluachuah a pekmi si hika hmun ah rami vialte u le nau hna Pu Val Thang cu atu kan chim cah bantuk khan education lei in tampi matupi kha a rak lawn cang hna. A lawn cang hna tikah a level kha a tha tu cang i kannih a chuah tukmi pakhat cu pakhat cu koi tha ka duah a the tam piak ka sok ko a the tam piak ka sok i interview ka tuah i interview ka tuah tu tu pawl cu minung pali an si ka zoh tikah tang thum om mi pakhat tel tang nga om pakhat tel pakhat tang riat ong an ila an pali fang ka ko an tang ka tang hra phan lo cu ma cu interview ka tuah ko cu he ka ti ah sama sama ka ti chim duhmi cu mah tluk cun bia phunphun kan ruah tawn caah tuchun ah hin keimah zong san te lo bu tein program tuahtu hna nih biatawi chimnak le thlacamnak caan na kan pe kho hnga maw tiah an cha chairman nih ca vun ṭial tikah hin upa na kan pek hna ti kha chim ka duh i cucaah cun u le nau hna miphun a nuntertu hi vision a si. Miphun nuntertu hi courage a si. Vision ralthannak ngam am loin zeitik hmanh ah miphun a nung kho lo. Cucaah Pu Val cu Chinism caah Chinism caah hin upat upat awtlak minung si. Gospel ca zong upat awtlak minung si. Mah tluk cun a nunak hi tikah hin matu miphun hawi vialte hna zong hi bantuk minung kan neih komi kan neih komi kha hman thiam lo in kan sual mu aw ti zong hi khua tampi a ka ruahter i donghnak ah tu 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 tuchun rami vialte Pu Val Thang kumul kum nga tlinnak na rat tikah hin nan timhpiak ka duhmi cu anih cu dirhmun fe te neimi si. Chinism ca fe te dir. Gospel ca fe te dir. Dirhmun fek a neimi hruaitu hi kan miphun nih erh bikmi a si ti chim pah in ka bia ka dongter. Puva Thong chungkhar upat chuan pe hna seh. A caan bet ka rawt te lai. Cu yu thli boi te bro no then de cha ta ama ka ministry la om dong a te ka he akong he te li la om dong te te vot hawai ti ke bet da kung a ministry na dong hi a he te u se na dong a tu num e ta kham la kom te koi ni ama ka bibi pui thli he ka mia la om te hi ma kai ngon ta chako la kom hi dong ti a khui ka bibi thli te boi ki mi Te te khui a e ta kham khui la a ka om. Thlang khi pastor doctorate a ka dang ti bi bi thli long ah la kha thong li thong nga a dang ve nga lakha kong ah ahi lawngah complain om vai no. He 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 tihin tu ah kai lakha yu cha ni nan pek ti na ru ru complain he a khu vai mo ni. He he ahi ka remarkable thei hu a sai pakhat la om ti he matu ko long a e tham koi la a ming sakam la ka ngai. Te changa a ima pastor ro bibi kung trio ak cho druk long a he ayu la voi sak vai no siga pakhat long a thui pon bu chak ni khok sak la mangai. Te changa cha ik cha a pe ngai khok ama he te la he ahi ka hing la he om ti te be da a chauk la te la om dong ti a record la om dong ti te an hil u hawai ti te bet klu kong pui atu ka chim mi chu kanmah matu pastor chungah hin zing ah hin kar ah hin ti seh law remarkable a ummi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun hawi le pawl an hnaṭuanpimi doctorate a simi reverend a simi pastor pawl nih an lahkhah cungah thong li thong ah a hmuh tikah amah lahkhah cu ka chim lai lo lahkhah cu ti zat lawng na kan pek ti i complain timi hi a tuah bal lo. Atu tiang ah zong complain a tuah lo. E a si khawh a kan pekmi tein tin ting yong hi e lungkim tein tu tiang hi rian a ṭuanmi pastor philh khawh lomi zira kan ti lai o tlak he khau lang hil bik bal ban te o tlak pakhat a si ka ti ko lai ta. Amah he ti la om ti te an hil o hai ti dong tiah cu long si loin a inn ah a phanmi vialte hi pokpalawng in a tlungter bal lo, voi khat ma tlungter bal lo. A ca ik te ti a nu nih hin ve a rak pek lengmang mi a si ti hi cu bantuk pastor si ti kha ka chap chih duhmi si. Kai lawm. Thank you. Sala then tin ham la bang then tin hina thapek na ayol ka thak ak thui ti om ngai o lak thui bai bai so kot se sal la om ngai na khu te te ka ba tum ham la thui ham la ka ngai ti a the ta ka thak a upat pek na ka thak a tu tang kude pek na a tu tang la ka thak nu na la om ni hi ka bulletin dong ah hmuh tang ti bang la aming ha bai om de hi ka a tlu tlu khot se an chika lam hap chikla ol ngoi dong ah thu tang ti bang la tom ting ta tom lo om ni te ka thak a Thiham la kangai ti thia kudu mingpui na pek na tu tang la phai ong ti tanhina kumkul kumnga Jubilee kungpui la kom Reverend Dr. Pu Valthang Matu asola phai yang na nang khun ham la ba khim ne thi phai kan sel ayang phai a tanhina bom kung la NAMC ka secretary pa angu ngai dong a bung yong na ham la a chola phai a nulum puin ham la phai kan chabal the kak thek a ama ka abu pui la akom van chas aku NAMC lam nunga angu ngai kude ming pui na apek na atu tang la kak thek a han ho na di si boi khimi ne NAMC church kak thek a atu tang han hun ham la kan chap Thei kan ti gol ma po thei North America matu Christian Church lam lo ham kum kul kum nga du pom la Pathian bi ni bi dong a the ga thang pom sa kan pe gu Khrih ming an du di. Mai kut bel pa se. Kala um ham la om. Kho jut dam lu the ga jut dam lu the ga pe. Te nu ko ko nu um. Nu pun hi a. Te phai nang kum le ni kan lu. Atu tang NAMC khui ka a khu bai bai long a ready la tu tang na man na thayam kap kan yak sagu. Ngainak tung sakung NAMC chal lam ngainak khu ti a the kak thak pabina Global Prayer Group lam lunga tu tang kak thak ano ni bai khim thak kan sel. Kala om ngai ham lom. A pabina leithang saku lam lunga kak thak a upat pek na tu tang hon la om ni. Ngai kut bel pa si. Paibina Global Matu Women Mission lamlunga Evan Dr. Zidam dun lamlunga khakthak atu tang han hun ani. Yol sa nang meeting ah nang meeting ah yol sa beda thi hama ngai ta Reverend Dr. Val Thang he kum kul kum nga Amen Jubilee athling Global Matu Women Mission lo hin ya na la kong piu na la phe yol sa ka pe ko van ti te thui hama ka ngai hadonga. Thank you for over 25 year of dedication to our people and community. Reverend Dr. Valthang Matu. You have been a rock. The boy of abundant life, just an amazing mentor to the next generation by Global Matu Women Mission. Taphoya amalo lumsikla 1999 wing pastor lumsikla New Delhi, India abivenga Bible sam pegu Hebrai alen 13 ayol 7 lamasi la Pathian ol a ka thui te ya na u te te hina ka thu ka ama lo Reverend Dr. Val Thang lo kong piu na la kha ka he hande de se. Amngaina kudun pa si. Te ka thak a Maryland Matu Baptist Church lam lunga tu tang ka thak na non ham. Maryland Matu Baptist Church langka Reverend Dr. Pu Val Thang Matu hamla hosa tisa ka khuluva hidong ata marang ulani katil mai sang in recognition of your 25 years of faithful service in the Lord, 25th Silver Jubilee, we honor and appreciate for your dedication. June 1st, 2024. Bawipa langa siding na khingsol nai pik silta ama Bawipa ka thlang no hul ham la o o im hang se. Kalau mamom the kak thega amase lakom pengbai batu lam longa kak thega lungna tung skra nak thek hon se. Pengbai matu longa kak thega hon phaya MAC longa hon ham la ready la atu tang phai han hon ham la council. Atu tang kablun ha MAC. Atu tang ta ama yet lau mai pon ni. Runga tin hina kudu pek na khu. MBC le MCC ko. Sorry bet iti MBC te lu de. Phoya MCC. Phoya Indiana Matu Mission Chat hol ni. Te MBC te lu de. Phoya Leithang Austria Leithang family te nul ni. Kai ko se Matu Bethel Church of Des Moines, Iowa galonga umbui nila kudo yo la pe kham la ngai van. Atu tang aming he pe kham la kating a cha bai phala um thai padung a am pe ka ak thui bai bai te aming kom bai bai te ready la atu tang nan lun ham la. Kai kimi Indiana Matu Mission Church lam kalu beda the apaham tinga umpui nila Indiana Matu Mission Church umpui na kutpom Reverend Dr. Pu Val Thang Matu Bawipa misurduma upom la kum san sen thlang nabi na su a kanum puyu Silva Jubilee Hill bung la Pathen lo mhailong khu a aming boilen ating na ham la te ho non se June ni khat 2024 ehe kamami church ka MCC ka MCC USA ka president pa he lupadonga kai lo the ka the ka phoya ani jing phoi pek lo mani Matu Christian Churches USA Certificate of Appreciation present to Reverend Dr. Pu Val Thang Matu, We wish to honor you on the silver jubilee of your service to our God. We at MCC USA are praising God to be blessed as to have a shepherd who love his this much. Reverend Stephen Taknan, General Secretary, Reverend Jeremiah Chuiha, President. Tia kai lu big ham rak ngai ta Australia Leithang family lam ka paham ka pastor abina kungkul nga sign he umpuina mingpuina ka khun van hamla tadonga the ga inang khu kudu the gang khu he thiak the ga ming sa hamla tati ming puina hamla tek the ga kudul song the ga buk pede. Kai mi thlangbol lukho umpuina rosa kakthaka pe thai lom van te silver jubilee umpuina rosa Reverend Dr. Walthang Matu Bawipa lawng kum 25 khuya sading sala amah bibi thai na pe donga kai mi thlangbol loko kan umpui van Boi Khri a MAC thlangbol salak om ngai. Kami he ELCC Emmanuel Living Christian Church Indiana te kum 25 Silver Jubilee a tling ne he kami ELCC long ko umpui na hamla sabom sa he pe kham lo. Bang then bang um ham um ot koi ham bang um family lam khot se nama ben lam khot se pek na ngai ta tu lai köp na pek thai bal te kak thơ ga tan hina kak thơ ka atu tang vơ vơm bai tom seng jubilee ta ming bang la atu tang sen ni te ming thai amum ti atu tang um khui khot se a kan hu khak lunga hu thai nam hu thơm nam la köp ke ba yom lon si the kak thơ ga Reverend Uk Thang Tinglam ka ul then ngan tun na atu chan la kak thơ kan hu na di si. Thla kan cam hna lai. Bawipa kan Pathian, tuchun hi lawmhnak ni a si. Thluachuah rel ni a si. Mi chambau kan si, mi tlamtling kan si. Sihmanhsehlaw nangmah velngenak thawngin Pu Val Thang zong kum 25 tlinnak na rian thiang ṭuannak lawmhnak puai na kan tuahter kho caah ka Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat ko seh. Bawipa, a luancia nunnak vialte nangmah na hngalh dih. Atu ni tiang zong ṭhawng ngai le dam ngai in na rian thiang a ṭuantu nangmah na si. Hian le cawng nih an khawh nakhnga zong vawlei dawn ah pe hram hna law Thiang Thlarau in damnak pe hram ko hna ti kan nawl fawn. Tuchun kan tonmi vialte Bawipa minung lei porhlawtnak ruangkamnak a si lo. Nangmah nih na cawisangmi hna cu minung nih an upat hna. Nangmah zong nih Bawipa na cohlang hna bantukin tuchun thil ka tuahmi vialte hi na kan cohlang hram law hi na chungkhar cungah hin ṭha chin pakhat hnu pakhat a rel zia a thiam an si i a thiam chin lengmang an si i na dawtnak le na zaangennak cungah a zungzal in si kho nakhnga na mitcio dawh cu an nunnak ah tlang seh law an kalnak kip ah hin Thiang Thlarau in fimchim hna law lamhruai hna law cuticun thluachuah van ni za he umpi hram ko hna tiah na fa Jesuh min thla ka cang ka Pathian. Amen.